zinto ezincinci sendibuya isiqhelaarha wena ndincutshe kule nto. Ubukrelekrele bomfo obekufundisa. Qhubeka kancinci uqhele. Kulungile. Ndijonge ke into endizayenza ngoku. Lo, kuqo. Kabamba. Uthixolo. Unadamsana kusonzakalsana. Yemfondini. Dibana no Lefty no Sparks velaphi. U-Lefty usebenza phaa ezantsi e-Eaton Bakery. U-Sparks ngu-mechanic. Naye phaa ezantsi Ron Ray Motors. Oh, John madoda. Awuzange ukhwele isithuthuthu ngaphambili? Tyhini mnikeni i-chance madoda. Minyaka esibini nje. Mamelapha. Lo lewo ndima kanaxesha lothetha. Nto nje ndifuna uncedo. Bendibangala ukuba ufuna ntoni. Ndive ngentakazana entsha exelenga e-Triangle Advertising. Igama layo ngu-Ethel. Mfondini kuthiwa imikahle. Eqonda mos le nto endiyithethayo. Qoba ndikumamele. Uyazi? Ndineke ngayiqondile. Lo mntu intokazi zilandela yena, hayi mna. Kawume. Uthe ngubani igama lakhe? Ethel. Mfondini uyathathekisa. Engathi kanti ngulo Ethel uJoyce ebengixelela ngaye. Uthini ngoku? Hayi konje. Sixelele mfonini. Ndixelele. Hayi uJoyce ebekwanixelela nje ngo-Ethel ebefunda naye. Uphuma e-East Rand, uhlala apha ngoku. Ukuba yinyani yonke into ayithethe ngaye, ukuba bendinguwe ngendinyathela ngobunono umfo kabawo. Utheni uJoyce kuwe? Yinyani yonke into ayithethe ngaye, ukuba bendinguwe ngendinyathela ngobunono umfo kabawo. Utheni uJoyce kuwe? Sisiqwengi madoda. Intoni? Kwangamadoda. Uwaqwenga awaphi. Hayi Nyanisile. Uyakwazi ukuphatha intombi. Ungathi andikuxelelanga mfo kabawo. Mamela, andifuni ukucetyiswa xa kufika kwicala lamabhinqa. Phofu ke mandithi enkosi Bradaki. My pleasure, my boy. Bradaki, ndishiyekelwe idelivery enye. Emva koko uSparks uzawundisa eTriangle. Ungandinceda ngale delivery yokugqibela? Ndifuna ukufika phaa ndi-right. Thetha novelaphi. Lo delivery yakho mnceda ukuba asiqhele esi sithuthuthu sakhe. Hayi, akho mfuneko yokuba ndiziqhelanise nesi sithuthuthu. Awusandincutshe siyahamba nje kakuhle. Thetha nje wena. Mfo kabawo uyindoda. Yile cake iya ePlans Galone Service. Ilula kuyifumana idilesi velaphi. Iyakuthetha likhulu kum loo nto. Oh, zantle ezo ndaba ke kum. Muthumazangwa. Isale kahle madoda. Ke, hayi kulungile. Right, madoda. Uzobamba apha ke nantsi. Yena nto ufuna ukuba yinantsi. Oh, sobamba le. Fake ndena ke. Qhubeka kakuhle. Oh, ungazikhathazi wena umntwana ncinci azokuma bona sendikuyincutshe kuyiqhubeni le nto ngoku. Hawu nase. Hayi ke khangela ngoku. Lena izosuka kakuhle nje apha. Njengoba ndichazela ke ndithi hayi man, ndisekanjikela la phondo phaya. Ndabona nantsi ipavement seyisiza kum nesi sithuthuthu. Yasinqoba sawabeni sagcwala indlela nje. Hey, ubenethamsanqa. Sonzakele sithuthutu sakho. Kosa unceda Sparks usilungise phambi kokuba uhlube kunye no-Owens bazibona. Kunye noBradaki.
khawundixeleleke ngubani oza kundihlawula mna awuzohlalwa ndim nginceda usithatha uhambe naso kule mpela veki hayi ndakuzama wena ngakho konke ndinakho ukuba ngomvulo sona usifumana oh hayi ungumhlobo nyani Sparks hayi kulungile ndakudibana nawe ngomvuleba okay hayi nkosi bye I was it Lefty u-Ethel akalunganga. uthini Ugo yaye uthe nca emva kwami. Hamba engekaniboni. suka sudume nje njalo Mfondini, ungapha yakho. Umecani kwakho. yakonyela wena Oh, nguvelaphi? Dala ngisiva ngawe. Baleka Velaphi, baleka. Yo, uza kumuncubela ichebeshe, baleka. Oh, izasithandwa ndimu FM. Yo. Hayi, ikeke yami. Yo. Yintoni? Yintoni velaphi? Kwenzeka ntoni? Hayi, manje utheni? Utheni kuthuma zantoni geza zanandini kuthuma zantoni? kabonga ndingicela mntu bani ngapha ndifike Umuntu betheni? Awubhadlanga ngale. Phuma. Velaphi? Ubi? Ubani? Uvelaphi? Hayi khanga zapha tu. Siyamasibulapha. Khange ndimbone. Oh, akekho. Okuyodivarisha. Eke! badlangisa Chini, ngoku mntu ngabela ngiyeke. Ngoku yintoni? Ungaziyeki machini. Sibigesa la manje ngamne. Uqhubeka ntoni apha? Yo, imakancinci. Ndiyathemba sikho isizathu sale ngcwaba brataki. ngokuqinisekileyo mhlekazi Kuba nimamele. Velaphi qhuba umhlekazi umamele hayi abaqinisekisa ngu-Ethel lo ungena pha isiketi sakhe singafaka sangena pha Khanmin. Ndicinga ukuba ke ngoku singabuyela emsebenzini. Hayi mhlekazi Nina nibabini ndifuna ungibone ofisini yami. Oh, yebo tata. Velaphi? Kane zangu kuye ebhankini usimali eveki. hayi mhlekazi Brataki? Kuzofuneka ubonise uvelaphi into eyenziwayo ebhankini. kulungile mhlekazi azama ungibonisa Ndikhawuleze ibhanki yavala ngoku. Xesha likho. ewe mhlekazi
Eke Joyce? Lumzana Sindi, ujini wase-Rise Easy uthi bafanele ukuvavanya intengiso yentsha esibenzele yona ngo-6:30 kodwa ke khange bayifumane loo tape. Uthi kutheni? Sibayithumelele veki phelayo. uyidilivara ndim mhlekazi ndiphumla kakuhle Joyce, khane ndithethe naye ngokwami. Kulungile. Hello, Jean. I-rice Easy siyidilive kule veki phelileyo. Nantsi ikopi yayo. Oh, kame kancinci nje komzuzwana. Bathi khange bayifumane. Kwaye i-managing directors zazo zonke i-supermarkets zizawuba phaya namhlanje ngo-6 ukuzojonga le ad. Bawu! I-messengers zethu inoba zibhatyazile kwakhona. Brada ke ndihambisile mhlekazi baxela bangafumana ngo-6:30 kodwa ke khange bayifumane loo tape. Uthi kutheni? sibayithumelele veki phelayo. uyidilivara ndim mhlekazi Kulungile, Jean. Nantso ke. Mamela apha ke Velaphi. Khawuleza use le ad e-rice Easy iyafuneka ngokukhawuleza phambi ko-5:30. Ngesithuthuthu. Ewe, Brataki, sofuneka uye wedwa ebhankini. Ingxowa ziphelile. Nantsi imali. ewe mhlekazi asana Hamba umele ntoni? Kulungile mhlekazi. Velaphi, Mhlekazi. ungabhatyazi kwakhona. Hayi mhlekazi. Hey brother, ndinengxaki apha. thetha mfondini ixesha liqatshwe nje Anasithuthuthu. jukuthini Hayi sidibene nengozi wena. Sinqobene nepavement. oh Velaphi sonakele kangangani Aw hayi uSparks usithathile uyasilungisa kule mpela veki. Sizawuthini ke ngoku brother? kathi ndle mathembe engqondo xesha ngo-3 Eh, bhanka ivalwa ngo-3:30 again. le tape ifuneke rise easy 5:30 Eh. masiqale ebhankini sishiye le mali emva koko si-rise easy lula Phofu xa ucinga sizawuphumelela. Velaphi kudala sichatshazelwa ziimeko ezilolu hlobo sizoyisa mani sambe Wena, phantsi. Wena, ubagcina apha, ndiyeza ngoku. Awu, ndingexesha. Phantsi wena. Iphumani wena. Khona, khona. Phantsi. Hey. shit Go, panas. Hayi, bro. Awu, ndingexesha. Sana le. Sapa na le.
Nansi ke le bhanka sibhanka kuyo mfonini. Asambe. Jonge nje yonke into endiyenzayo siyabona. Hey, ngiyana madoda. Theni madoda? Hayi kuqola ke lezo sisiqola imali sisebenzisa. Ngoba inamba khona. Ciao amico. Come va? Listen, please, I need the one piece of information because I've lost the It's a little address is around here somewhere, please. No, eh? No, eh? What do you look at that? Look here, look here. Oh, I don't need you. Okay, man. Per favore, Wenzeka ntoni? Masibalandele. Wona amapolisa abasemva kwawo. Konto endizayenza manifundini. Nawe ngokwakho ungashukumi. Kholele man sinenze into zalimqumbe kangaka. Mfonini hayi man. Ngitheni kuwe? Hayi nana shawashukumi. Hayi man. Shokile, ungashukumi nawe ngijilo kuwe. Ngijilo kuwe. Hey! Hambe hayi bro. Kuwe ntona. Nendekahle madoda. Nina ndinifunyane. Oh, Velaphi. Ibingesithu nobangela. Ukudeposita imali. Ukwenza delivery qha into besinicela. Nina nabomama nizifake zwapha kule ngcwabangcwaba. Hayi, nisidanisile madoda. Yintoni le? Andiyikholwa le nto. Usuku ndicela uba yila ede easy rise le? Yiyo ke le. Ngexesha ke besinasikaphaya kufika la bantu. Uqhubeke ntoni? Kutheni njena? Hayi khuluma. Hayi. Umzana chini. Oh, udeke phalamende. Nomzana Hlubi nguJean waseRice Easy. Uthi tape bayifumene. Ucela uxolo baba kuqeda inkathazweni. Oh. Ke. Hayi ke yonke into ngilungisiwe. Martin. Ndizawuya ngokwami ebhankini. Hayi kulungile ke. Mhlekazi. Ngemali. Ukhona nje into encinci mhlekazi. Ncinanana nje.
ningathini ukushiya ibhokisi yemali epavementini? Niyabona nina nomabini ukuba la mali ayikho phaya izabakhosa ngokwena abasebenzi ngempela nyanga. Mhlekazi. Into sathini lamadoda? Hey, ngikathaza. Ndizawudubula mhlekazi. Yabona kwana hayi manje imali Kondathele. Hayi ayikho. Udala ichayile ngene igoduka phama unisifake kwenye inkathazo. Khawutsho phofa kaqumbaka. Yo uhlwile untshingi ntshingi. Nina nicinga ntoni? Ephansi ukuvalelwa ngenxa yenu nje. Hayi hambani. Babona namhlanje yona mina singasazifaka nyaka ngayo. Ungakhathazeki siyagoduka. Velaphi? Rataki? Niyasiphendula nithini ke ngalena into? Nje wena nomhlekazi yakho jika kwethu uba wena uzajijika kwela cala safika ngokubhaka upaki. Velaphi? Ivile ngani? Maphoka kaModumo.